Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sempat terdengar habar adanya kasus monkeypox atau cacar monyet mulai masuk ke Banjarmasin. Salah seorang pasien yang diduga terjangkit monkeypox tersebut dirawat di RSUD Ansari Saleh, Banjarmasin. Menanggapi habar nang beredar, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin mamadahakan, ternyata hingga wayah ini kasus cacar monyet ini masih belum ditemukan di Banjarmasin. Sempat terdengar habar adanya kasus monkeypox atau cacar monyet mulai masuk ke Banjarmasin. Bahkan salah seorang pasien diduga terjangkit monkeypox tersebut dirawat di RSUD Ansari Saleh, Banjarmasin. Menanggapi habar nang beredar tersebut, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dokter Tabiun Huda, wayah takuni Prima TV tengah hari Sabtu 31 Agustus 2024 memadahakan, hingga wayahini kasus monkeypox atau cacar monyet masih belum ditemukan di Banjarmasin. Terkait dengan pasien yang diduga terjangkit monkeypox, ujar Dokter Tabiun Huda, hasil laboratorium setelah dilakukan tes PCR, pasien yang bersangkutan dinyatakan negatif dari kasus cacar monyet, namun hanya terkena ruam cacar biasa. Tabiun Huda meminta warga untuk kada termakan habar nang bisa meresahkan, namun mengharapkan warga bisa lebih waspada dengan berbagai penyakit menular. Alamatnya di Berangas, sebetulnya orang Berangas ya. Jadi berobat ke kita, kemudian kita ambil di Rumah Sakit Ansari Saleh. Ambil sampel gitu. Ambil sampelnya, kemudian kita periksakan laboratorium. Ternyata hasilnya, hasil PCR-nya negatif ya. Oh, negatif. Negatif, negatif cacar monyet itu ya. Jadi, tapi kita sebagai dinas kesehatan, langkah-langkah yang kita ambil adalah sebagai berikut. Meningkatkan kewaspadaan dengan monitoring SKDR, sistem kewaspadaan dini dan respon di 28 puskesmas termasuk rumah sakit di Kota Banjarmasin. Menyebarkan surat edaran Dirjen P2P Kemenkes RI nomor AK 0202/C/2160/2024 tanggal 20 Agustus 2024 tentang peningkatan kewaspadaan terhadap mpox di pintu masuk pelabuhan dan bandara udara yang melayani lalu lintas domestik dan wilayah. Tiga, meningkatkan penyuluhan ke masyarakat melalui puskesmas dan rumah sakit di Kota Banjarmasin. Penguatan koordinasi dengan Dinas Kesehatan Provinsi, KKP, dan lintas sektor terkait informasi perkembangan mpox. Lima, yang harus dilakukan untuk mendeteksi dan mencegah mpox jika mengalami gejala demam dan ruam, harap memeriksakan diri ke fasyankes, puskesmas terdekat, mematuhi protokol kesehatan seperti menghindari kerumunan, cuci tangan dengan sabun atau alkohol, menggunakan masker, tetap laksanakan PHBS, jangan gonta-ganti pasangan seks untuk tidak sesama seks secara jenis, sesama jenis, apalagi dengan pasangan menunjukkan gejala mpox seperti ruam bernanah di kulit. Tabiun Huda memadahakan dinasnya menindaklanjuti surat edaran Dirjen P2P Kementerian Kesehatan Republik Indonesia tahun 2024 tentang peningkatan pengawasan terhadap bahaya cacar monyet dengan melakukan kewaspadaan dini wan pengawasan intens di pusat-pusat pelayanan kesehatan, mulai dari puskesmas hingga rumah sakit.